Hello, sopi u le naote, dama in khona man jing u hinam, kei jong kadam jingin, tuni hin. Akikhen jouse, akilungset uva ahidih pouve kiti. I sopi pau, Lamkhotinthang Willy Sitlhou vin ahin sut, thusim ngainom umtah, lungset umtah khat ahi. Tun, aman ahin sut bangbangin, athusim langa ana lut kit tau hite. Nungah gollhang hinkho hin galkai hihen, ahin phah ho hijongle, hinkho a lungset mil theilou khat aum taijin. Chubanga chu kei jong lungset hinkho kahin man lah a, milmo um lah a thusim khat hin sei inge. Achesa kum 8 masang ahitai. Thusim ipat masang un ihet diu khat chu, hiche numei pangnu hi Meitei ahi jeh in, Meitei lah a lhat anop dan le kana lhatna vangkho a kahinkho man dan achomlam tah in veute. Meitei lah a hung lha jing ho hihen, hida jongle Meitei te hinkho man dan hi ahai behseh i umlou diu kagingchai. Kei jong hitia chu eimi umlou mun a majority Meitei te lah a Naga sunga Tangkhul tribe ho khat le ni tilou, kaumna mun a chu eimi ana umlou ahi. Kaumna kho koma chun sopi Vaiphei ho vang aumin ahi. Amaho jong hiche kaschool kaina mun a chun ahung kai jong aumin ahi. Chule kaumna hostel a jong chun aum jong aumun ahi. Amun chu Nongpok Sekmai kiti, Thoubal District in ahop sunga um, Yairipok toh kilometer 10 ham toh kinaicha a um ahi. Meitei te thingnoi PLA ho lhatna gam ahi. Hiche kho koma um sopi Vaiphei khat le ni hung kai chasun chutoh jong chuti kakingam sung pouvin ahi. Akile tho ngen ma ahi jeh uva chun, kihon man phat jong aum jipon, class kibahpi jong um kit lou. Hostel kompi lah a Vaiphei numei khat vang classmate aumin, adang jong khat le ni aum uvin, numei keuse ahi jeh uva chun akivop thei jing pon, hijongle hiti chun hostel a um cheng ho joh a chu jat le nam khen louva family bang khat na kana um u chu ana hi. Hiche school a chu ka unu jong jilkung a pang ahi jeh a chun akingolsah thei jong kana hilou chu ahi. Henge hiche khanglai a chun kana duh pen chu lolhom, Goldfinger le bora, alu pakora atiu chu ahi. Hiche teni tilouva jing an le jan an tilou chu kei dia neh ding thil dang umlou chu ahi. Goldi, Sanju Supari ti ho geiya alhum lheh jing vanga kana neh lou chu ahi. Hinlah tununga neh lou neh ma akineh jing vang ahi. Chubanga chu tehse chatmo, genthei lengvai lungset tilou chu nungah gollhang hinkho a lungset atiu chu het jong kana het lou chu ahi. Hichan chu keima chanchin achomlam tah a kasei hitahen lang tun, Meitei lah a lhat anop dan achomlam tah in ana vekit u hite. Meitei te hi iti kikhen uva ham ti chu koidoh utin, amaho lah a lhat hi khangdong hinkho a anop dan ajat chom beh in ahi. Golvahna ham ahilouleh kichen jouva ni nga ni kho le Chakouba abol khu ahi anom a, Meitei ten akichen teng leu potloi atiu, mounu in akive akichen loule adeh pang a akinu u chandan atiu khu meaning neitah ahin, nunao chapang lah a sei dia jummo toh kikilou ding ahi. Hiche ho chu atumin koidoh utin, anopna ajeh chu boneh chai a, kong le bel not dia, thela gari rickshaw a, gun vadung a, kipophe a, lung kitoh toh a nungah gollhang in kinot khom chu ahi. Abol kho hon nahet diu ahi. Eiho chu itile kin khat inei leu, tu le be hon atoh diu dol chu ahi. Kah lah a khat le ni in akithopi tilou, gun a kitot khom a kinotna, akinot ngim jou teng hin kipoh a, kineite in mun a kikoi a, chuteng cholman kineiten sum 200, 300 ham eipeh uva, hiche sum a chu singju le bora kakine khom kit chu anop dan jat chom khat chu ahile, Cheirouba, Chingkaba atiu chu ahi. Hiche nikho chu mol chunga kikal a, ale a chu mandir lai sang khat um a, hiche a chu Meitei ten lai aga khorum jiu chu ahi. Hinlah nungah gollhang atamjo chu hiche lai khorum dinga hung gunset hilouva, lanu tangpa ve a hung ahi joh uvin ahi. Ei jong kum 4 kaum sunga kum 7 che jing kahi jeh a hegil mama chu kahi. Lai khorum a che kahi pon, mi um chen le nungah melhoi tahtah ve a che maimai kahi bouve. Chutilou Yaosang, Holi lai le Thabal Chongba chu anopna jat chom khat chu ahi. Hoi isah pen nu khut iga toh a, amin aumna a number kithum a, kihin dalhah a, hiche nia pat lungset khaogui ahung jam pat atamjo ahi. Thabal chu ana kichop sam ji lou vang a chun, kei bou eimi kahi jing vang a chun, kaloi ho jal chun volunteer in kapang jin ahi. Chilhanga chu eihelou chu umlou ahi kiti le kisei val dih ponte, ajeh chu ka unu jilkong ahi toh, ama jal a kei inaopa jong eihet u chu ahi. Chuna bana nilhah seh a ka umna ground a ball kaga peh jiji chun kei jong hiche lhanga chu area sports ham tournament aum jongle eihung kikou jiuvin ahi. Meitei lah a chu ei chu imelput jong jat chom jep toh kah lah lah le iga bol hoi kom jong umda jilou ahin. Hichea jong chun ball peh ve a ateh akhang nungah hon jong eina melchih ji thou dan ahi. Chuteng le trial ho a jong kajao jin, Thoubal mina second division ho jong kipehpeh ji a eihet u chu ahi. Ka umna mun a chun Meitei Pangal Muslim ho jong atam lheh un hinlah, keini ucha chu mi ngailut kachang lhon in Meitei te Chakkouba teng eikou jiuvin chena depend aum ji pon. Chutima chu Muslim te Eid festival teng jongle ana din eikou jiuvin chena depend aum ji pon. Classmate hon eikou jiu toh, ka unu tuition lah hon eikou khom jiu toh, Muslim chip kisei vanga anopna khat chu Eid ahi teng le insun kichon ji a themkhat cheh ga kine chu ahi. Muslim chip kisei gimnei dan chu a in uva an neh a nache a, nakonga um ho naneh chai teng, mekhe a pat me ahin thuhdoh uva, nakonga la hap dih lou u, kahin thuh dem tia nadoh doh jing diu. Nakiphat lam jeh a nakamcheng khat in phanante nati khah chu avel a, kahin thuh be dem kiti thucheng chu nanungjah lou hel ding ahitai. Hostel a um kahi vang a chun, ka unu jal a chun ka inmun a um kabang jing in, high school neiten jong eingailu lheh jing ji lhon in, hiche thabal chopna a chun kaloi kagol ho jal a chun volunteer in kapang jin, vet hoilou tah a um ho chu kaga huikhen jin, kei chu eivet leu amaho sei dia houmacha tin eigel nauvinte hinlah, thingkeh khat kakichoi a, kaloi ho chutoh kaumkhom jiji uva chun ima sei ngam ji pouvin, ajeh chu khochom ngen hiji, khoneite pasal ho chu achom ho jong chingthei tah a achom uva, volunteer toh akop jiu ahi. Khopam a hung ho chun tichun, sorry da, ati jiuvin hitichun akium jin ahi. Kah lah le ei jong ilunglai tongkha aum kom le akichom da lou chu ahi kit e. Hinlah volunteer akihi jeh a chun midang bangin akium thei pon, nungah dong hoitah ho chu inaonu banga chun akihoipin, akidaipi jin ahi. Meitei te lah a kakijildoh khat chu ahile, pasal cheh hijongle, eisanga class khat na nem hijongle, da, he u ti chu ahi. Hinlah a upa bou hilouva, jana kipe khat aphotchet u chu ahi. Veleu chun ajite jong khu tamo ahiloule, moigi papa, makhoigi papa kiti khu ahi. Eiho Bible ivet le numei in aji aja ding kiti hi houdang houten joh ajui joh dan un kamutan ahi. Eiho ahile, min kou jong umlou, amin a la kikou ngam dehlou, naja eimo, naja em kati chu o, ti ho vel. Kidei kingai laiya, kijachat to jeh a, kidongmo ho ti ho vel bang jeng. Meitei te hina khat chu, masanga chu kinei hijongle, bai khat iloi ho khat koma ivai a, nungah hela iche a, nungah nunga manchep banga, behthetna ipoh a, restaurant khat na ilutpi chu, kalungset poi tina chu umlou ahitai. Kaloi kagol hon, nungah hel din eihil jing un, hinlah kei chu kalungin aumpon ahi. Hichen chu Meitei lah a kahung umkal, gol le pai lah a anop dan le amihinau achomlam tah a kasut ahin, sutlou tamtah jong aumin hinlah topic sanga hung sao din aumtan. Hichen a chun hitan tin, tun athusim langa ana lut taute. Kei jong HSLC exam kapen, result jong akiphong ngalin Pathen in kataona asangin, aban simbe thei din eikoi tan ahi. Kei jong aban jom din, Thoubal a admission kakibol tan ahi. Amun a umna di ahahsat jeh a chun, high school kana simna mun a pansa din kaumtai. Ajeh chu ka u jong jilkung pang nalai ahi jeh a chun, akhohna umlou chu ahi. Chubana school neipa jong aphan, class 11 kasim lai ahi jeh a chun, college iche lou phat jong atam jin ahi. Hiche school a ma chu chowkidar pa ahung lou teng, jingkah ham le classroom ho katheh ngim jin, jilkung ho ahung lou teng jongle, ka college che lou ni toh akitoh khah le kakhel jin, chule exam ti kon seh le ka sir pa, school neipa toh vohsa kakilah ji lhon in, ka u nu khonsah ji lhon in keinin question paper ho chu jan pung 9 lang gei kanam ji lhon in, ka print doh ji lhon in hiti chun office mun a chun ka imu den ji lhon tan ahi. Hitia kakithopi ji jeh chun eingailu mama jingin achapa banga chun eisin in ahi. Ka u nu in lang ache teng jongle amaho in a kaga um kom jong aum jin ahi. Hiche kah lah chun ka sir pa in akho numei mi get lang hi school chom a kai HSLC exam pe ding apeh kah uva hostel a um dinga chun hiche school muna tuition la ding chun ahin pui tan ahi. Kei jong building chunga von kakisop phoudoh dia kaum ahin, ahung kijot lutlut chu kamun, koi numei hija tia kaga vet chu wow, amel u ahoi thei lheh jingun, amaho chu la akiphalam sesu jingun, akiveto soso jing uve. Amaho lah chu numei khat, chuti tah a ngou behseh jong hilou, vom jong hilou, arasi lah kikap jing, mit vet dia jong lungset mel pu mama jing nu chun kamit ala lheh jingin, apet tah chun kalunglai in avei pei ngalin ahi. Masanga chu dongma jong ana kinei lou, lungset ipi ham jong ana kihe lou chu ahi. Iloi gol ho adongma teu toh kimuto a ache teng leu akijui chu ahi jingin ahi. Ilunga jong umlou ahi. Phat in ahin poh chu hintin akipel thei lou chu ana hi dan ahitai. O, lungset hi hiti hi dan hi ona tia lunggel jatjat kanei lai hin ka sir pan, Willy, nabon ho hin kipouchai in lang hungin, thilbol toh lele ding atam e ahin tin, ken jong, henge sir, ti puma chun kavon ho chu kakipouchai in kakumsuh in ahile ka sir pan, ven, amaho hi matric exam pe ding ahiuvin, exam kah a hilai a hi tuition ala uva pansa diu ahi. Na sir pa, warden pa toh phatea vesui lhun in lang, thil le lo akivat um jongle dukan a napui ji lhun ding, aphatcha in nahin kilepi diu, nangnin aphat phatna a navetkol lhun ding ahi. Alangkhat a kei chun ami lhinna maimai kahi bou ahin, warden pa chun henge ti puma chun akha sujah jah jingin, kei la kalungthim le kamit chu khatnu langa aum tan ahi. Ahile tia aumna diu kasuhtheng u toh kabui hehu jingun, hiti chun kabolchai uva chun sir pa jong kile ding ahitah jeh chun numei ho lang chu aven, yengo Jolly, noi phajana leiduna, lairik ta mai onsin duna, ngaosina tounu ko atile, amaho lah a kamit le nu chun, hoi mama, uncle ahin ti a chun, o, amin Jolly hi chu kahin hetan ahi. Nilhah hi phatna chun kei jong kabolbut kakilah in, ka school kom uva ground a angaija ball kapeh chu peh din kache kit tan ahi. Kapeh chai a kahung kile ahin, ka school gate kom uva hand pump khat um ahin, don vang akidon thei pon, kisilna, kongsopna ho a kimang ji ahin, Jolly toh hostel a umsa Tangkhul numei chapang khat toh tui ahung thal lhun akitoh chet un, chapang nu min chu Chon Chon ahin, ama koma chun Chon hin choi in, ken naga dop hu inge katin kadop peh in, kahung leu gate kaphah u hin Jolly in, e, Da Willy, hai babu kaure, eikhoigi avatpa khara lei, sang adi keithel thok, minara sura atin, kaga han seuvin ken jong, yengo Jolly, eisu noi kumna mapham asida leiraga college kareni, sir ngonda oina hayo, mana adum pubani katin ahile, o atin, warden pa koma aga seitan, kei jong ka room a kisil kah tia kaga hainem le, warden pa ahungin, Willy, na on thei dile, numei chapang ho hi thil le lo avat umdan hin tin, kei thila gapui vah tangona, kei la kaboi jep in atin, ken jong, khoha chui tia kasangkhol kakia a kahung doh le numei ho chu ana kite pet put un, ken jong ale ichi diu tam katin, kahin pui tan ahi. Lamkah a Jolly koma ajo chu nopmo sa hita o, mo a warden khat uma ken, kanopma thil kabol thei ahipoi katile, e, Da Willy akhoh poi, kahethem nai e, kipalham angai poi atin. Naloi ho hila athip beh beh jing un, ajo achun la neo lala jing un, ole, jahcha uva khat hai katile, alou uva khat chu, e, numei hijat kim uva, nang pasal khat se, najahcha kha jo diham tia, kapao lou u ahi atin, adang ho jong athim nui lala jing un ahile, Jolly in, nasanga len koma, hitia chu natot pai u ham, nangho jong vang atin ahile khat hon jong, sorry da atiuvin ken jong, ima khoh poi katin hiti chun, aminu kaban doh in, dukan kalhun phat uva chun choh thei thei akichoh un kei jong, bazar a cheng kaloi ho jong, dukan mai khat na ana tou un, eihin mu uva chun, Willy tia eihin kou uva chun, akom u kagaphan ken jong, ana kichoh loi loi un, igei tauve katin, kaloi ho kom kagapha in ahile, kate itao, hoilang nunga hijat nahin kaidoh ham, masangin akimu kha pon atiuvin ken jong, kahet chet, aum hih lai e. Kahet chet teng hop thei hijongle, nahom nau vinge tin kadai in, kagei tai che tange tin kahin dalhan khat ho jong ana kichai un kahung kile tauvin ahi. School kalhun uva room cheh kajot diu phat na chun, thank you da atiuvin alut tauve. Hiti chun phat le nikho achal in keiho jong kakingam sung lheh tauvin ahi. Chuna kah a ka warden pau jong ji le cha anei toh aboi lha jing jin, kei kaum chu kijen asa lheh in, ima jouse tabang kiti le, thil choh ding hihen, tui thal ding hijongle, kei toh kilhon dinga chun eisei in, ama la navah kisa, kei la vangpha kisa chu ahi mai in ahi. Hiche muna chu don ding tui hah chu ipi kisei ding tam. Don ding tui thalna chu vadung, river, kakisil ji nau koma vadung pang ho a chu, songbong ho chu kikhot tonga hiche tui a tuisam tabang put ho a chu, kong neo ho a khu themkhat khat na kithal ji ahi. Olcha ikithal kit loule, tui neh kit ding ahi. Tui chu hah mama jing chu ahi. Mi khat sanu bul bel khat thal dimna dia lhom pen a 15, 20 minutes ho lut ji ahi. Hiche chu nilhah pung 2 a pat queue a kigol ji hi ahitai. Tui hahna mun a um vang thil dang dang sangin ahah e. Anga hah ji jeh a chu minu mipa ten achateu ahin sol jiu hi chu abang khat chun lungguh thimthu lelna le kimutona dia mun kilem khat chu ahitai. Ilunggel isei nom ho jong lungna chimsetna seina thei, ilungset maiso jong lungna chimsetna vetna thei chu ahi kit e. Meitei lah a chu ihet ma bang uva, mun thip a nungah le gollhang khat itoukhom le Meira Paibi hijing ahin, hijeh a chu tuithalna mun chu mun kilem pen chu ahi. Chubanga chu kei jong hiche muna chu kalunglai a vei jing Jolly melhoi le Chamjaba amaiso chu lungna chimsetna kavetna mun khat chu ahitai. Hitia kahung umkhom jing u toh, numei ho jong amelhoi thei u toh, akhalah u toh, Jolly toh keini chu eidaikop pan tauvin ahi. Chuphat chule Jolly jong jachat maiso chu amel a alang jin, alangkhat maiso kipana tobang aum kit jing. Lung opkaina lentah eipe jin ahi. Kei jong khetmosah dan diu, nakhalah thei tauve o, na exam u kotbul a ding ahitai. Kingolsah phat ahipoi, tuhin katin, hinlah eidai jiu chu kei dia mitmu a potdoh theilou kipana chu kanei in ahi. Ama jong athip kit tauvin ajingin, angaingai ahi kit jiuvin ahi. Apetna kahetlou vanga chu tua kagah gel a, movie ho a kon kamudol toh abah le, Jolly chun eina thim dei chu hiti dan hintin, numei umkhomna mun a thu ki-im theilou bang chu hintin, aloi ho koma ana seidoh kha chu, hichu aloi hon kei lunglahna le kalunggel avet jiu chu hiti dan ahi. Tia ahung um tengleu kin kapho a lekha sim dia kaban sol ji jong chu kiphatlamna le jachat athoh ding ho chu kagah geldoh in ahi. Chuphat laiya chu la kihelou, kei la nungah helkha la kahipon alangkhat na. Kei chu la itih tah le ipi kabol a iti kalungsunga um, ama kalungsetna seidoh ngamlou pohgih ho hi akoma le la ajangkhai dem ti bou chu gel chu kahi kit in ahi. Sunday nikho khat hi classroom ho kave lele in hiti chun chapang ho akichim loi, exam pe dia hung ho jong room khat cheh a amaho hitheina cheh in lekha asim un, kei jong kache phei phei jin, room achaina pen aning lang khat a window koma Jolly in lekha ana ven, kei jong, Jolly, lekha nasim ham kati le, Jolly in jong, kagah vet maimai jeh ahi, Da Willy, ahin tin, kei jong, o, apha e, exam lah nai tan, nakigotna phapha hinam kati le, Jolly in jong, apha ti ding ahi jinge Da Willy, ahin tin. Kei jong, e, Jolly, kan suboi ding ham lah kahepon, phat kilem pet ba hin tin, thu khat kasei nom chu o, katin ahile, Jolly in jong, kate, ipi thu hita, Da Willy, kei kom pen tah a seinom nanei tah chu, sei tangem ipi thu ham. Kei jong, hera, kisei jing hen tin, kalol kagah khongin, Jolly, kagah ti le, o cheng khat in eihung kikouvin, kei jong kagah dadoh le, hei ha. Ka u in, hung suh inlang, surf gachoh o, von sop ding jong atam e ahin tin. Henge ti puma chun Jolly koma, kamcheng keh be talouva chun kakum suh in, ka u koma sum kalan, surf choh a kache le, kaloi khat le ni toh kakitoh in, Willy bai, nikhat ni a nang kilhonpi ho chu, um nalai uva ham, ipi bol a hung uva ham, eiti uvin, matric exam pe ding ahiuvin, exam kah a, hilai a tuition ho ala u ahi. As nang banga, nungah melhoi tahtah toh i umkhom le, ipi kho kihe ta ding ham. Abon a la, kei a nati le thil dihlou ahin, ama vang nadei pen khat nakichan jongle adang ho vang keiho din jong lampi hin gong o tin, thot le tah toh koma chun anui toh asei uvin, kanui lah lah jing un, surf cho a hung kahi kahetdoh phat na chun, ahipoi, itaosa Miss nu, ka u hi lailhang a chu amit akap in, Miss tia akou jeh uva, mi koma kasei teng, Miss nu tia kasei ji ahi. Miss nu in surf cho a ahin sol ahin kagei tai katin kahung kile tai. Hiti chun ka u in von asop in ken tui kakhaipeh in, kani lhum lo tai. Kakichai in kakisil theng in dukan a Medithem choh toh kop dia kahung doh le, Joli toh kakitoh in, Davili, nahung kisil theng set in, inem a ka u nu ding toh kimuto a che gon nahim, tin ahung tot in ahi. Hichun keiman jong, ibema, koi inem a sei nahim, ibok, Happy ti ho koma Medi cho a che ding kahi bouve, nahung diham kati le, Joli jong hanoi a chun anui in, nang banga phanange, che nop tan atin. Keiman jong, ahi jongle la, nakoma sei ding khat um chu o, nahet chu na kati le, Joli in jong, henge henge, Happy te hon nangah lel tante, che tan, phat aum teng seinan nate, atin ahi. Kani lhun a, noi puma kikhen ding kati lhun laitah chun, building a pat aloi hon, ahem ahem, nakiseipeh got lhun chu keihon jong kahet thei diu ham o tin ahung noi uvin, nakhoi ko, nakhoi ko tin kajachat man a chun kavesal in kadalha tai. Saturday nikhat school jong half holiday ahi toh, hostel a um chapang ho koma tuni tuithal jong tam ding ahin, tua koima umlou pet in kakithal doh un katin, amaho jong acheuvin, khat ho loi jong tuithal dia akigu ngal uvin ache tauvin kavet le, Joli kamu tapon, iti hija tia kagel laitah chun, bel khat toh ahung lhai doh in, vadung lang ajon in kei jong kalhai in ana ding in, kei jong hung ding kahi katin kakilhon phei lhun tai. Kei jong kathusei got iti pat diham tia kagel jing lai a chun ama joh in, Davili, imasa langa sei ding nati chu ipi ham ahin tin, ken jong, ima thupi behseh jong ahipoi tin kakilep in, Joli in jong, najou jou sei hih in, nasei nom lou le hin pandoh kit hih in ahin tin, keiman jong, ahipoi Joli, chutia nalung anop mo khah le sei mai tange ven. Kathil sei ding hi nagel phah lou lam tah ahi ding jong kahe e, hinla kalunggo a pohgih kapoh hi kapoh jou lou din aum tai. Vele le umlouvin sei jing leng, ken nang lungtheng sel in kalungset e, iti nagel em tia kadoh a chun, anoi lang aven ima jong seilouva chun ache jing tan ahi. Kei jong kale kiphat lam in, henge Joli, jat le nam, hou le be, chondan khandan jong ikibang pouve, hinla Pathen thilsem lah a lungset kiti jong hi khentum neilou khat chu ahi. Kamu ni a pat a chu kalungsunga vei jing chu nahi tai. Lungset kiti hi ipi ham jong kana hepon, hinla nang kamu ni a pat a chu lungset kiti hi hiti hi dan hi ona tia kana gel chu ahi ven. Lungset kiti hi mi jouse kilungset nante, hinla koi in ahet em? Ken nang kalungset nahi, lunggo a kon hung kondoh lungset dihtah ahi jong, nalungthim lah nadia idea ima jong kanei poi. Kalunga um chu sei jing kahi in, lungset in, nalungset a kathum hi neisanpeh in tia kagah vet chu, amit a kon hung lungdoh dia kisem lonlhi hijing jongle, ama mit a kon lungset um mitlhi ana lonlhah jing chu kakigel le, pamai kasa mama in themmo jong kakisan. Kiphalam pum a chun, Joli ven, ipi dia namitlhi long ham kave jou poi. Kalungset jeh a namitlhi alon a nommo nasah hi khah le, kabolkhel tai, neingaidam in. Amitlhi ahin kitheh in, Davili, ken jong nang kalungset e. Numei kahi jeh in lungset thimthu lel jing ding la, numei mingal toh kikilou ding ahin, nang hin sei ding, kinepna ding la naum chen ho ivet le nalunga ima umlou toh kilou jin. Nikhat thu sei ding kanei e nati nikho chun koima hetpeh louvin kadim in, dang dang, atin, kinepna chu koima hetpeh louva chun kana nei in, hinla ilou thetna nahung sei kit jeh chun, kaloi ho khat tou neiseipeh in tia, nahung ham jong tia kagel da lou chu ana hi. Hinla tuni kagel phat lou le kaginchat louva tuni a kakoma nathusei kakola kajah hi, janmang kabang in hetman louva kipana mitlhi ana lungkha ahi. Kahin sulunggim lheh in, kei joh neingaidam in Davili, tia kana din lhun a chun, tuithal a hung kahi lhun, kakihetdoh lhun in, tuithalna mun lang kipah tah chun, kahin jon lhun in, kalhun lhun le aloi ho lah a Sophia kitinu chun, namin ipi ti ham asan he hon, ole, nahung kidelpa lhun ham tia ahung tot in, Jolie in thu aga sei got kapal tan loi chel in, lampi a hui hung nunga amit a bohse lutna kahin lahdoh pa lhun le, khuti ahi ja khu. Chuti jeh a kahung lhun gei lhun ahi kati le, o atin, Jolie bel choi bou chu vat hitan kathal dimun kahung kile tauvin ahi. Chuni nikho chu hinkho a suhmil lou nikho khat hitan, ivetna lamlam jong amo hoi hoi jingin ahi. Chujan jong chu cholhanu jong avah hoina alamdang dehset in ahi. Ka hostel u chu thilha lai um ji danin asei uvin, kah lah le mi sunga lai alut jin angol bangin akap loi ahilou le, nidang le asunga lut nu lut pa chu anui nui jing kom aum jin, jankhang langtah le ahung um ji chu tijat vang um ji ahitai. Kei mu jouse chu numei kiuseh sunga alut jin ahi. Ahung lut tah le, inchung lang pou chu akoh jin, vetao, vetao. Inchunga vah le le akhu, ati jin, keihon lah kimu ji lou. Keiho chu lah kati aja jiuvin ahi. Chuteng chule maiba ho kikou ji a, ahung ting leu, doi asap le pha ji ahitai. Ka um sunga sagi vei ham katu ahitai. Sun khat jong ka u in nursery ho class alah pet tah ahi. Class chu aning lang pen ahin, blackboard chu lentah akeng kisema tol a kitung ahin, bang toh kikah jep a kitung chu ahi. Ka u hin chapang ho lang angat a lekha ahil le blackboard chu anung ngat ahin, thil kijih gin toh akihot le le gin aja jin, akinung hei teng akiho amu man toh akinga chet chu akitoh jin ahi. Chapang ho khat tou bang toh blackboard kikah a um khat tou ham tia avet le la um kit lou. Ama lah kicha mama jing, chapang ho lah neocha cha ahi jeh uva hetsah nom lou. Meitei lah a ka um sung uva, jan le hitia mi angol banga um ji chu ka mitmu lah a ka tijat na pen loi khat ahitai. Jolie toh ka kilungset lhun jan nikhel a chun mi khat hiti chun aum kit in, aphat nungin ahung um ho chu atiu aja in, lhavah lah nom mama jing, apolanga bench themkhat adomdoh un ka tou un ahi. Ajing ma Sunday ahi jeh a chu aboi um sam lou ahi. Keinin jong chance ka le le kit lhun in, ka tou khom lhun in, lhavah noiya chu hinkho a apatna din lungset thimthu ka lel lhun tan ahi. Hichun Jolie in jong, Davili, nei lungset mong mong hinam ahin tin, keiman jong tahsan lhom mel ka put ham ka ti le Jolie in jong ahipoi. Numei lunglhom chu nahet chu la em? Ajo le khonung le nei nungsun le chun kei dia hinkho hi vanlaijol a kipah a kilenga khat in ei kikap lha ka bah jing ding ahi. Ichan gei a nei lungset nem ahin tin keiman jong ven ka hin hethem mama jing e. Nang hi hinkho a dia lungset ka hetna nang jal ahin, achaina jong ka hi nom in ahi. Ichan a nei lungset em tin nei dong lou jen in, lungset dihtah chu atepi bei ahi. Atepi thei lungset chu lungset dihtah ahipoi ka ti tan ahi. Hichun Jolie in jong, Davili, ka hinkho a nang tabang nahung lut kha ahi vangpha ka kisa lheh jing e. Nei lhakang lou jen in kei jong nang dia hing jing ding ka hi ahin tin keiman jong, kei jong nang tabang ka kimu kha ahi vangpha ka kisa mama in ahi. Kei dia hing jing di hilouvin kei toh hinkhom jing ding gel jon nungsebi ka tin ahi. Hichun Jolie in jong, henge ka dam sunga nang toh hingkhom jing ding ka hi ahin tin keiman jong, ka kipah e Jolie, na melhoi toh tangpa na hin hel ijat hung um ding ahin, genthei na lungset kei vang na hin haimil lou jen in o ka tin ahile Jolie in, nang lou hinkho a koima dang din ka lungsunga mun a-ong tapoi, nangin na lo dim ahitai ahin tin keiman jong, ses, worry di ka ti le Jolie in jong, min atahsei jongle totna bep tin ahung kilhaset sah in keiman jong, ka daina hi bou chu o ti a chun, um ji hih in anom ji poi, kei jong ka lungsung hi nangin na lo dim ahitai ka tin ahile Jolie in jong, min asei mana na ga sei ham tin ahung lunghang in, hichun keiman jong, hichu la na tahsan lou le khoh tah, lunghang thima ka ga sei. Hichun Jolie in jong, na Nalunghang ham, kan dei nahi chu, pasal pipi, tin ahung nui in, keiman jong, hinlah kalungsung a hin lung-apkaina kanei in ahi. Jat le nam, hou le beh, chondan khandan ikibah lou jeh in, guhthim kilungset hijongle hen. Mary Bu Phina, Kupsin Badi, Kayam Koina, Kupsin Doino, Nongma di soidana, chatthok lakkani, me am pona, ichuna, iti chen atum jou diham. Nikhat le hung kongdoh thotho ding ahi, kiti banga chu, nikhat le singsung miten hin he intin, chuteng chule ipi ihung ti tadem, ti hi kagelda ji poi. Hichun Julie in jong, As Davili, nang pasal jo, ipi dinga nalungneo pai ham, ahin tin, keiman jong, ahipoi boi, eini inchen dan ivet jongle, nangho toh teithei kahipon, genthei tah a hung khosa kahi jeh a nikhat ti ho jeh khentum thettum umkha diham ti ahi, katile Julie in jong, ven, mihem cheh ihiuvin, koima achungnung chom aumpoi. Tuni kilungset panpan a kisonlelna kiuseh nasei in, kei joh kahung kisonglel e, ahin tin, keiman jong, ahipoi Julie, kalungset val jeh le kachan khah ding lai dipdap ji kahi. Nalha kang ponge, boina ijat hung jongle, katile Julie in jong, promise, ahin tin, keiman jong, promise, katin, hitichun Khupting le Ngambom, Meitei paova seiding hile Khamba le Thoibi bangin, thimthu khao bang kasut lhon in, lungset khao gui chu guitan jou lou din kakan khom lhon in, apolanga thihpi thosom kot kikam bangin kakam lhon in, chabi chu Tuikhanglen lailunga koima sophah jou lou dia kapai lhon chu ahitai. O, chujan chu keini din cholhanu jong molpang lepda henlang, taikho jong vahda jing tale ti chu ahi. Hinlah keini lunggel banga aumsa thilsem, keini dei vanga kitang di chu ahipon, jan asot phatna chun imut ding titauvin, keini jong manghoi pen mangmat thei din mangpha kakithot to lhon in, adang ho toh jong kakithot un, hitichun hiche jan thip jan chu kipana le samangjal nikho lah a anom pen chu ana hitai. Ajing nikho in jong kahung thouvun ahile, Julie jong abeh khat ana kipoh in, nguichetna chun hoilai ham che di chu aumchan le amaiso a kon mudoh jing thei ahi phatna chun, kaganai in, ipi thu um ham, hoilang che di nahim, katile, Davili, kapi um tapoi, hijeh a chu inlang che dia hung kigodoh kahin, nangtoh kimuto louva che di kanop lou jeh a kana ngah ahi, ahin tin, keiman jong, oh sorry, napohnat di chu kahin hethem mama e, hinlah iba ilo diu ham, ikilhamon mai diu ahi. Nikhat le eiho jong hileiset dalha ding ihiuve, katile Julie in jong, Davili, kakipah e neilhamon, nang bou nahi, kagenthei nahethem a, ahijongle gache inge na, ahin tin, keiman jong, itih chen nang um diham, katile, hichun Julie in jong, kahethei poi, hapta khat lang vang kihung um inte, exam lah lhakit hita, hung kile vah thei ahijongle kahung kile vah ding ahi, ahin tin, keiman jong, o, katin, aloi ho koma parking gei nagathah nalou diu ham, katile, henge Davili, keiho keuse anom thei pon atiuvin, ahijongle atin, kache phei leu parking kaphah masang uva lampi a magic van khat ahungin, Charangpat lang nache diham, Yairipok lang nache diham, katile, Charangpat atin, ale ama hi Charangpat a ana ngah o, katin, Julie koma, boi, phaten damin lhung ta o, nalhun teng neihin hetsah in, katile, henge Davili atin, gari jong akitol pai tai. Kahung kile uvin, aloi ho chun nopmo asah thu asei uvin, eihin daipan kit un ahi. Mi chate kilungset kingailut vang thangset aume o, nangni banga khat le khat understanding neitah a naum lhon, WhatsApp naum lhon e tiloi toh, nangni golvah ngalel aume tiloi toh, achuti jingun kei chu lah jachat toh kipa toh kakop lha jingin ahi. Aloi ho lah a khat, Anjali kiti nun jong, Davili, itotna chu thuchom ahin, Julie khun nalungset mongmong ahi, nangin lah nalungset hinam, ahin tin, keiman jong, kalungset hih ding ham, kalungset loule hibanga kakir ding ong, katile Anjali in jong, inlanga chele chun, haimil tave ta chun e, Tulai pasal ho hi kahe pehpeh ahi, ahin tin, keima jong kaga nu in, Ven Anjali, kin seileng numei ho kati thei ahi, ahin. Khat jeh a koi jouse kibang deh lou ahi. Kei dia jong, hitobang kokho a kahung choplutna hi apatna jong ahi. Pasal min in vang numei hi hoi isah ahilouleh, ipi ham jeh a jol um nante hinla, lungset khat bou ahi. Aphai e, kicheng lhun teitei in eitiuvin, amaho khu chuti tah a incheng tah hilou vang uva, incheng loi ahiuvin chule, ami hi hinau jong mipha vang ahinauve. Nangni kilungsetna lah sang mama jeng hinla, jat le nam kibah louna jeh le, hamdan paudan, chondan hindan kibah lou jeh a, ipi agel kha diu vem vang kasei thei pouve, ipi hung soh jongle, nangni akilungset nei lhon in, nangni thuthu ahi atiuvin ahi. Hichun, school gate kaphah lam u jong kaipha pouvin ahijongle tin, ka room cheh kakijot tauvin ahi. Kei jong chomkhat kaga kichol le, message tun ahung gingin kavet le, Julie a ana hin, Da Willy, kalhung tai e, jan lang le kihou thei ahi jongle kihou nate, kalhun kahin hetsah ahi tin, message kamu in ken jong, ole tin kaga thot tai. Keini jong phatete chun kakihou mat jing lhon in, ni get jouvin ahung kile kit tan ahi. Amaho exam jong hapta khat bou avat tan ahi. Jan jongle lai akidet jiuvin, classroom khat cheh a lekha asim jiuvin, aha kibol thei lheh jing un ahi. HSLC exam jong hi Holi Yaosang Festival toh akitoh khel jin, Meitei lah Lila ahilouleh Thabal concert ti ho aha um jin, exam bol ho lungthim asusen, lekha simna lunglutna ho abei ji tan ahi. Jan le music gin akithong jeju jin, kin jong veuvin, hiche a khu nalungthim u aum jing le, namasang uva exam a lolhinna chu nangho nahung kihop tha lou maithei u ahi. Hinge ikoma khat in, same tuitah ni a, in ankam po neh jong chu nomthu ahi ti ipoi, hinla namasang a kitung ankam po chu same hina dia, nakihambol a nikhat le amaho banga neh ding ngaito puma, kihambol masat ngai ahi tin, kahil toh tilkhou kakom in, lekha kasimsah kit tan ahi. Exam ahin panpan tauvin, boina umlouva chun ahin chai ngal tauvin ahi. Amaho jong akile lou thei ahi tapouvin, hijeh a chu nehkhom khat nei ding ti agong un ahi. Hiti chun hostel a um jousen kaneipi uvin, amaho jong hostel chu alhangai lheh jing uvin, adeh a kei le Julie din vang koima hetpeh louva chun mun chom cheh a um ding chu kangap lhon mongmong tapon ahi. Chujan a chun keini jong ani vei chenna din kakimuto lhon in ahi. Hichun Julie in jong, Da Willy, kan ngai vale ahin tin, keiman jong, Boi, ken jong kan ngai lheh e, lungset hi puldouna hidan hi ona, katin. Hichun Julie in jong, Da Willy, kapot nung le numei dang nahel ding ham ahin tin, keiman jong, ipi nasei na ham, nang na um laise a ngai dang nei ponge katin ahile, Julie in jong, kahin ngai val e, kache nom poi ahin tin, keiman jong, ibai lo ding ham, kahung vil jing ding nahi, olmo hih in katin ahi. Hichun Julie in jong, Da Willy, phat chomkhat mun chom cheh a um ding bon kidat thei louva, sei thei louvin khen a kol ni hung soh kha le, ipi kiti ding hitam ahin tin, keiman jong, Hei, hiti ho chu ipi dinga nasei ji ham, koiman ikhen jou lhon ponte, kei dingin kitah le dettah in pang jingin kei jong kapan jing ding ahi, katin ahi. Hiti chun chimtih neilouva chun lungset thimthu kasut lhon in, chujan chu keini din taikho vahdah jing tale ti chu ahin, hinla chunilhah chu phat jong achal dehset danin aumin, khovah lhapai ding ahi phat na chun ka room cheh lhon kajon lhon tai. Jingkah in thoulel sasan kathouvin amaho jong ana kigochai u hisap sap ahitan, kei jong kamai ho kakiphih in athah dinga chun kakigo in, apot ho kapoh jou khamkham kapoh peh in, parking zone din kahung tauve. Aloi ho chun chance eipeh gu dan hon, kei chu eihin neh jot un, oltah chun anung langa hung kilhon lhon in eitiuvin, ken jong kaga tot in akhoh poi. Jan nilhah a sei ding jouse kakisei chai lhon tai, nati lou ham Julie, kaga ti a, kaga neh jot le, um atin, ajah chu thim he hu in ahan sesu in, ken jong lampi kah beh a nomtah a ikihoulimna ahi diu ham, keini chu akidam le phone ho a kakihou jing lhon ding ahin, nangho joh hi lunghel ngainom uve, kaga ti le, khat ho in jong, keiho vang ima kasei ngam pouve, ajole mi khat in lamkah a eivot lo uvin te tin joli lang chu kabeh uvin kaga nui uvin. Ken jong, ima, se hih ve ta e, mipha hi chu kaga tin ama jong ahan sesu jingin ahi. In langa ipi nabol ji diu tam tia kadoh le, tupet na hi thabal ho jong kichom ji nalai ahin, chongkhai ruge atiuvin, anui lah lah jingun, achutile ei jong kihung in tin nakhut u kiban hung tuh hen tia kaga tohna joli lang kaga vet le, amu soi thim he hu a khun lunghang tah chun eina ve in, katot hih bouve, nang khut tailou koi khut kituh diham, nang khut katuh ding kon le super glue a ikhut lhun kabeh man a thabal ichop khom ding ahi kati le aloi ho chun, wow wow, nangni kilungsetna hi agil valin kati ajale tauve tin ahung tot un hiti chun kanui chuh lah lah jingun, parking jong kalhung tauvin pot ho kaheng doh un, akipat vah lou di jeh uva chun akoma hotel a singju kaneh khom nau achaina dinga chun tuitah chun bora pakora chu lungkitoh tah chun kaneh khom un, lunghel puma chun kakilhangai thei lheh jing uvin ahi. Amaho kho chu kei umna apat chuti gamlat lou kilometer 7 8 ve ho vel bep ahi. Amaho jong akipat doh diu phat na chun Joli koma phone a kiheto jing hite o, phat kanei teng kahung ji ding ahi ti puma chun bye bye kakibol un, kakikhen tauvin ahi. Sun tina jan tina kamonpi Joli jong apot phat na chun hostel sung chu kei din athom hao mama jing tan ahi. Phone ho a kikihou mat jing nama jongle tahmel kimuto lou jeh chun lunggel achamkim pon. Somai jing jong kipana achamkim jou poi. Hijing jongle lunglha louva umna cheh a lhepna maipi hung jing henlang, khenna dingin thulam leng ijat akijah jongle kimaito a seicheh khom tokah a tahsan lou din kakitep lhonin ahi. Keini jong phat kilem pet le kimuto dinga chun kakitep lhonin ahi. Nikhat hi ama jong Thoubal a loi ho toh bazar kai dinga chun akigot dan ahin seiyin, kei jong college kahung ding ahi, kimuto naute tin ajinga chun kei jong college a din kakigo in kache tan ahi. Ka college u chu Thoubal market sah a Assam Rifle ho camp sung ahin, college noidon tah a chu keiho college hostel um ahi. Kei jong kaloi hostel a um ho koma chun kakichol pah in chomkhat jouvin Joli ho jong Thoubal ahung lhun dan u ahin seiyin, kei jong kaloi ho von kakivon in college che talouva chun Joli te ho kom lang joh kajon tan ahi. Akom u kagalhun le Sekmai langa hostel a um ho khelkhel ana hi kit un. Ama vang mi li ham bou ahi tauvin ahi. Kivop vang chu hetkhah ngen ahi jeh chun anom lheh jingin ahi. Thil ijakai akichoh chai tauvin, eilah sum jong kihou lou, 400 ham bep kanei chu ahi. Amat nalai jeh a chun ken jong aman nalaiyin movie gave ute kati le, amaho jong athanopna lang tah u ahi khan, pung 2 a kipan ding Lambi Du Dei kiti film ve din chips ho kachon, ticket rupees 20 man chu mi nga a din kakah in kalut un. Lungdeinu toh toukhom pum le chips nekhom pum a chun kave un, anom lheh jingin ahi. Akichai a chun parking lang kahin jon tauvin ahi. Keiho umna Nongpok Sekmai chu hiche line a lhai magic van ho dia chu achaina ahitan. Joli te ho kho chu Charangpat ahin, Imphal to Nongpok Sekmai toh Charangpat chu alhom jin, Imphal to Nongpok Sekmai toh Yairipok lang jon chu atam jo jin ahi. Hijeh a chu college jong kikhen hitan, kagei ding phat na chun Joli koma college kai a kahung kilep ahin, kagei tai, kei lang joh a kakile ngai tai. Nangho lang ho leng kavaigei val ding tai kati le akhoh poi. Kipa aume, movie nei vetpi u atin. Aloi ho koma jong kache tah ding thu kaseiyin, amahon jong mangpha le kipa thu asei un, kakikhen tauvin ahi. Kei jong college hostel van kikhel dinga chun kache gangchel in, kaga kikhel in parking lang kahin jon kit in, Nahchangsar a chun pung 4:30 dongin kaumna kaga lhung bep in ahi. Ahi chu gari imu gei kom jongle chuti da ji lou chu ahi. Ajeh chu passenger dimset setna ahung nikho jong um ji ahi jeh in nilhah in Joli toh kora kakihou lhon in, Joli in jong thaini le kakho uva thabal chopna um ding ahi ahin tin. Hichun keiman jong kahung ding ham kati le, Joli in jong thil kisei chu nahet jing chula, naboi ding le vang akhoh poi ahin tin, keiman jong kadeina hi e, kiven tin ahithei le kihung nante katin ahile, Joli in jong, Nahung ding le hin sei le chun na, ahilou le kakhut hi midang katohsah ding ahitai, tin ahung tot in, keiman jong masanga ikilungset masang a chun adeidei in atoh hitan, tua kei kium a nang kigelgel hi chu la, midang toh dia naphal le, kati le Joli jong ahung nui in, hung noh pai ji hi o, kahin dai hi bouve, mi lungneo, nalunggel kaga vet hi bou chu ahin tin, keiman jong kahetna chu mo a, ipi nasei em ti kin jong kavet ahi, kati le Joli in jong, ahi jongle kanu in eikou ve, kichol nop tan, jing le kiheto tate, pamo bou ahin tin, keiman jong, ahi jongle nang jong kichol nop mo, eigi pamo bi, katin, jing nikho college a kahung kile von ho kakikhel chai in, bazar a kaloipa koma kache in, ahile ana um pon, a u nu ana um in, keiman jong iche Chatrajit leitro kati le, a u nu in jong leite Vili, kari leige, houjik ta thokhi bani ahin tin, keiman jong keisu thokdoh leite da sum una balak pani kati le, a u nu in jong, hoine handak marak ilak lak tene nangbu keidourige ahin tin, keiman jong keisu tou dida sum college chatpa ga khara chenba dudani adudi bazar da thiru khigi kati le, a u nu in jong hoi marak marak talak o ahin tin, keiman jong hoi iche tin, kahung potdoh le lampi a kakitoh lhon in, keiman jong hoilai nache ham, seikhot ditah khat kinei a, kihunga nana umlou kati le, Chandrajit in jong kagamo vadoh hi chu ipi ham seiyin ahin tin, keiman jong jing le Joli te kho a thabal um ding ahin, na upa R15 chu nahin toldoh angai e, jan noi ahi jeh in gari lah lhai pon tin kati le, Chandrajit in jong nang jong vang kahe he e, aphal ding hinam ivet mai ta hi diham ahin tin, keiman jong ahithei teina dia nahin gon angai e, hungin bora ganei hite katin, chasan tuitah chutoh bora kahin ne lhon in, sum kanei lou jeh in kahin bat tai. Hiti chun jing a dingin kaum lhon tai. Ajingin kei jong angai in college kache in kahung kikhen in, tui don ding kaga thal in, bu kahon in, ajeh chu ka u in chapang ho tuition alah jeh a ong man ji lou ahi. An hon toh kaloipa kaga call in, itobang nam, hithei ding hinam tia kaga doh le henge ahin tin, kei jong bu le me kahon min in kakisel in chomkhat jouvin ka u toh bu kane lhon in, keiman jong he o, tuni lha Chandrajit te in a kahung gi ding ahi kati le, ka u in ipi dinga em ahin tin, keiman jong concert um ding ahin kache got lhon ahi. Ahi chu kaumna khovel a chu hiche nilhah jong chu concert um a ahi. Hichun ka u in jong khoh lheh jeng a chu la, jan le vahdoh ji hih in tia ijat vei kasei ding ham. Hostel sunga um nahin, ajou le boina toh kha le chun boina bana boina cheh hiding ahi, ahin tin, keiman jong kahethem nai, tuni lhah eiphal in kati le, ka u in jong ahi jongle phaten hung kimang cheh in lang, jingkah matah le hungin tuition kalah ding ahi, bu nahon ding ahi ahin tin, keiman jong ticket man ding sum neipe o kati le, ka u in jong sum jong nathum kit ong ahin tin, keiman jong phala neiphal nga le ticket man neipeh lou le koiyin free a eilutsah ding ong katin kaga nui in ahi. Hichun ka u in jong lamkho lungthim jong vang ijat hiding ong ahin tin, keiman jong 100 hija kalah neh thei, ineh nom jongle 200 ham neipen kati le, ka u in jong hin thilse ima kaneh lou jeh a jong ginmona umlouva kasei ho eiphal ji chu ahi. Kei jong analna thei chan a chun kahung kigodoh in, kaloipa te in kajon in, akom kalhun phat a chun ahipoi, concert jong jaonom um kit, Uttam le Alvina gonson phao laitah ahin, concert a chu amani jong invite abol jeh uva chu kivet nom dehset ahi. Concert umna lang kache phei lhon le ana kipan tan, volunteer ho chu kavet lhon le kakihetpi kaloi ho ngen ahiuvin, free a kalut lhon in, Uttam jong stage mun ahin kilo in, Khajaigi Dimple te ahin sah chu sum kipeh tet athe tho jing un, kei jong mi bol lou khat beh tin asunga dukan a chun mithai cheng khat na li kipe ho chu cheng 5 man kachoh in, mi athip dom phat in stage a kakaldoh in, mithai chu music um pen a chun khat khat ti a chun kapepe jing in ahile mipi ho chu amoh noi jing un, eihi ngen ma ahiu toh, Vili na nei rahe, ngasigi concert si tin a-eu uvin, Uttam jong chun kalim chu avet le, Meitei toh kakilo lou jeh chu ham, salam eibol in eikol in kahung kumsuh tai. Chuphat lai hinkho chu ahi, anom a neh le don a kingolsahna beihel ahi a, eima kipana thei petna hinkho ki enjoy chu ahi. Khat le nga la thabar kipan ta concert mun a music acho le lut jeh a Julie in call ahin bol ho kahedoh pon. La khat ahin sah chai a ringtone ahungin, kajah a kaga pick up ma kahung ding tai katin, kaloipa toh kahung doh lhon in, DJ le chun thabal mun lang kahin del lhon in, kaga lhun lhun a chun ka call le a pick up pon, vel thum lang ka call phat a chun ahin la in, keiman jong, ipi dinga nalah lou ham, kati le Julie in jong, kahet lou ahi, hoilai na um ham, ahin tin keiman jong, kaloipa toh kahi lhon e, goal post kom langa kaum lhon e, kati le Julie jong, ana um lhon in kahung phei ding ahi, ahin tin, pasal khat toh ahung phei in kei chu kalung anom tapon. Ei kihetsah un, amin Nganba atin, ken jong kamin kasei in, kaloipa in jong asei in, kahung phei u le pasalpa call ahung in aga lan, Julie koma, kaloi ho khat ahung e, gapui vak nge, ajo le hung nge, atin kei jong Julie kadong pai in, koi ham kati le Julie in jong, kaneo uva pat school kahin kaikhompi ahi, ka u te tobanga kagel ahi, masang lang veng, mamang leikai ho ahi in, kapa le ama apan na atoh khom u ahi, ahin tin. Keiman jong, o, loi le pai tilou ima vang relationship umlou hina cho na, kati le Julie jong, aumpoi, ka upa banga kagel ahi, kati chule em, hungin, thabal choma nahung hilou ham, kachom hite. Ama jong alut tan, kaloipa koma bai hung o, lut hite katin kalut lhon in, Julie khut nou chet chet chu katuh chah khen in, thabal atiu chu kahin chom khom lhon tan ahi. Thabal chop toh kihoulim kakop lhon in, ken jong, Julie, tuni lungdei pen khut nem chet katuh a, thabal kachop hi masanga thabal kana chop sang a chun anop dan ajat chom e, kati le Julie in jong, kei jong kachuti e, masanga chun akichom jing nan, eihel jong ana um da jilou ahi. Hinlah tuni ilungset penpa khut kitoh a kichom hi anopna ajat chom e, ahin tin. Keiman jong, tuni gollhang hijat lah a kei khelkhel chopkhompi dia neina nga hi, neilungset dih mong nai ti kamu chen e, kati le Julie in jong, Davili, nang jong hibang jan noi a gamla tah a pat kei lungset jeh a thabal chom khompi dia nahung hi, neilungsetna hi asang lheh jing e. Hiti chun thabal chom pum le thimthu sut pum a chun kipah le thanom tah chun kaum lhon in ahi. Hiti chun kin ho jong chu ahung kichai in keini jong kahung kile lhon in, kaloipa te in a khop tah le kipah tah chun samang kajal lhon tai. Jingkah matah chun kathouvin, hostel kajon in ka u jong amai ho ana kiphet in kei jong kakisutheng in bu le me kahon tai. Hiti chun phat le nikho ache jing in, lungset khaogui jong adet cheh cheh jing in ahi. Kei jong class 12 kasim pan tan ahi. Nikhat hi Julie in angaina dol a call ahin bol in, ka pick up le kamcheng khat jong keh louva chun athip beh jing in ahi. Hichun keiman jong, "Hello, hello, Julie, boi, hello," kaga ti le, Julie in jong, "Davili, ka inkote," atin, aban seibe deh louva chun ahung kinuh jot jot in kei jong, a inkote gari accident khat tou ham ole, ipi atoh u ham ti a chun lunggel jat jat kanei jing tan ahi. Hichun keiman jong, "Na inkote ipi ti ham, seiyin," kati le, Julie in jong, "Ipi a kapat na ipi a kachai ding hitam, kahethei tapoi," ahin tin. Keiman jong, "Ahipoi, ipi thu um ham phaten seiyin," kati le, Julie in jong, "Ka inkoten midang toh jangop din eisei tauve," ahin tin. Asei chai a chun hakap a chun ahung kap lha jing tan, kei jong kagel lou lam tah lang ahi jeh chun kalung adong hut jing in ahi. Hichun keiman jong, "Ha, koi toh, koi mi, hoilai ho iti le?" kati le, Julie in jong, "Jan khat thabal chom dia nahung ni a, pasalpa Nganba chu toh ahi e, aphat vang akitep hih lai e, ka inkoten tuni chu ahin phah poh u ahi," ahin tin ahi. Hichun keiman jong, "Phat hiti chen lungtup molso dia ilelsa thim tu cheng, hoilai a koi toh molso ding nati jing hitam? Ikitepna akum le alha lhing lou lai a, koi ang lai a napah got hitam?" kati le, Julie in jong, "Kei jong kanom poi, ahithei le kigotna khat hin nei inlang kijam ta hite, Davili," ahin tin ahi. Hichun keiman jong, na inkote koma ikilungsetna nasei lou ham, kati le Jolly in jong kanu koma kasei in hinla, kana sei banga kapa le Nganba pa golcha phatah acha le acha kipeh to ding tia ana kitep lhunsa ahi jeh a, kanu in jong ima asei thei poi. Ken jong tua bou kahe ahi, kijam ta hite, ahin tin ahi. Hichun keiman jong ven, akikhen thei ahipoi, hijing jongle tun chapangcha jinei thei ilhun naipoi. Kalungset lou ahipon, tua ikichena ka inkoten ajo khamkham uva lekha eisimsah u hin, tua amaho gel lou bang tah a kaum khah le kalekha sim jong aban eisimsah tapouvin tin, lekha kasim lou le khonung le eini gentheina bep hiding ahi. Ipi hile phat jong kitep lou lai ahi jeh in, khongai phot in kei jong class 12 gah chai leng natoh thei thei kihol ing kating, chuting lungtup imolso ding tai. Hiti chun kakihou khovah dih chet lhon in, ama la akinu jot jot jing in, taikho la vah ding kon hita. Amasa jong akhong tan, kichol dinga chun katem tai. Hiti chun kei jong kakigel in, o, ikilungsetna lungtup molso ding, leingan a bang kisep bang chu tun kei din, cholhanu amu la kimu pha ahi a, tham la kitham pha lou bep hiding tai o, tin kajalna jalkhun a chun kakigel khovah tai. Hiti chun phat le nikho ache jing in, hinkho le hindan kathem thei tapon, sun tin le jan tin a chun kalungset kipui jing ding kagel jin hinla, class 12 bep kisim a jinei dia chapangcha bou kahi nalai. Chubana ka unu ding kagel kit in, kei ding gelna a nungah hinkho aloi agol ho koma dei banga lhajou lou khop ma, kei lekha sim kithopina dia mun gamla tah a eiboipi chu ahi kit jeh in, alhaset ding chu kanom pon, anjo le hamsetna kitoh bep ding ahi. Lamkhat na anei jou te beh kihi hen lang hile, geldan nopjep ding chu ahi. Veikhat kom le idinga phat chang louva, hiche kokho a hi kana lhahlut ham tin kei le kei kaki-oimo kit jin, hinla leiset mihem hinkho a pel theilou khat chu ahi kit jeh a chun, ila kalo thei sam kit pon ahi. Jolly jong phone achoisah lou phat uva chun, kihoumatna aumlouna asot lheh tan, kei jong keima tah a kalsona Jolly te in a che din kakigo tai. Phat kilem pet kahol ji vangin, college a practical bol lai tah ahi toh absent ding la aboi kit jin. Chule chele vale na ding jong sum akinei kit pon, kei jong nikhat ahi. Aumna charang pat a kache tan ahi. Agate u kaphah ahin, gate kakiuvin ahile, anu in ahung hongin, anu in jong, "Nang koi nahi ham boi?" ahin tin, keiman jong, "Henu, kei Vili kahi e. Jolly loi ho ama la umlou ham?" kati le, anu in jong, "O, hung lut in, ama room a um inte." Veranda a touna kikoi a chun katouvin, anu in jong, "Boi, Jolly, Jolly, naloi ho ahung e, hung pot in, hung pot tong o, nang kimupi dinga mi hung ahi," atin. Jolly jong thase dehduh a chun, noilang ve pum a chun ahung potdoh in, kotkhah bul kal ahin lhah a chun, achunglang ahin vet chu kei imu a chun, "Da Vili, nang ila a kona?" ahin tin. Keiman jong, "Kihoulouna asot thim phatna, nathip beh toh, nadamlou ham tia kahung kholai len ahi. Hin, hiche hi naneh ding neh thei kahin choipeh e," katin, kapen ahi. Jolly in jong, "Ipi hin choi ngai ham, kipa um e Da Vili," ahin tin. Anu in jong, "Vili boi, ipi hin choi khoh ngai aham? Jolly chen, na u Vili ding cha ga um tang em, min neh thei tamtah hin choipeh a," ahin tin, keiman jong, "E, angai poi, phanante," kati le, Jolly in jong, "Ka taste kahai del jing e, thil ho jong kakoi ing kating, cha jong kahin om ding ahi, ana tou lhon in," ahin tin ahi. Jolly jong alut tan, kei jong kalungthim a, "Nang cha om ba iti tah le akidon dem ti kingah lel hi chu me," ti pum a kahin hanse su le, anu in jong, "Vili, Vili, Vili," ahin tin, keiman jong, "Ha, henu ipi nasei ham?" kati le, anu in jong, "Vili boi ven, thu khet le ni nadong inge, nommo vang sa hih toh o," ahin tin, keiman jong, "Henu, ipi ham seiyin, ima gel ponge," kati le, anu in jong, "Jolly toh itia pat nahung khet lhon ham? Kei jong Jolly in kakilungset lhon dan sei tah a ipi kim im ding ham?" tin. Keiman jong, "Henu, Nongpok Sekmai a tuition la dia ahung um a kona chu kahung kihet lhon ahi," kati le, anu in jong, "O, ale tua hi koi toh na um ham?" ahin tin, keiman jong, "Tupet na hi ka u toh, ensek mai a ka um lhon ahi. Ken Thoubal a lekha kasim a ama ka umna lhon a oja pang ahi kati le, anu in jong ven, na kingai lhon dan Joli in asei soh tai. Ka hethem mama jing in hinlah napa le aloipa ngaitah khat in na atong khom lhon in, achate ni alet lhon teng kichensah lhon ding tia ana kinopto lhon chu ahi. Napa loipa chapa min chu Nganba ahi. Akoi joh dia palkeh ding chu thil hahsa, kisuhjumna lentah jong ahi. Alangkhat a nang chu napha pon, na kingolsah e kati ahipon. Nangho le keiho jat le nam hindan chondan ho jong akibang poi. Kadeimo man a kasei ahipon. Kitepna neisa ahi jeh a kasei ahi joi. Tulai film ho a apate golcha, achate kibito kiti hi film movie ho a kitoh jing, kimu jing chu ahi. Kagel gel le keini hinkho a kona pat apat u tam jong kahepoi. Film a imu u chu ima hilou, keima tah in kana tohkhah chu ahi. Hiti ho film movie kavet ji teng phat chesa ho ahung lang jin ahi. Hichun keiman jong, henu henge, nathusei ho chu dih nante hinlah, hiche ho jouse jeh keini kilungsetna athuh dan, koiman asophah hoi jong hilou, twikhanglen banga thuh jing ahi. Ahaihu umtalou nga banga ilou thetna hung kiletdoh jing ding hitam henge. Kapa le aloipa kingailutna chu sang lheh nante hinlah, amani kingailut banga achate ni kingailu nante tin naphot chen jou nadem? Chule Joli hi khat in thil khat anei val jeh a akoina ding umlou phatna, kei ipi a hiche thil jong chu anei tum apalou bang le belna ding neilou banga ken kakilah a, ama jong hung jing ahipon, mit a mu theilou lungsetna dihtah le lungsunga kon ngailutna lhingset chu kipito kahi lhon ahi. Chule eiho Pathen thilsem lah mihem khat, thisan khat chu ihiu hilou ham? Leiset pumpi jong katipon, eiho ichennau Manipur jinga jong chingmi, tammi, eikhoi ama tani tia family khat banga ichen khom thei leu idia, hiche kho hephalou lungset kiti hi jat le nam ikhen uva, miteni kikah a lungkitoh tah le kipah tah insung khat semnom ho isuhkhen diu ham? Lungset tah khenna ding lunggel lou jen in, henu, katin ahi. Hichun anu in jong, nathilsei ho chu kahethem mama jing e boi. Ipi kasei ding ham kahepoi. Napa hi alunggel khat hitai hen ti lunggel mi chu ahi. Joli jong chapang jong ahi nalai nai hinlah, Nganba pa tulai tahsa ahalel lheh jing in, adampet sunga akitepna lhon, asuhbulhit got lhon chu ahi. Joli hi kei eivetsuisah ahin, Nganba nu le pa hung ni jan a nang chu nahi ding ahin, nachuti kihou lhon chu ahet jeh a jingkah a mobile phone jong alahpeh ahitai. Tua hi ijeh ham tia kichenna hi aboi khah le napan kei eitha tei ding ahi. Lungset tah in nanaonu Joli hi hah lheh jongle lhem inlang, kichenna kin hi anop tei din, Jolin, nang pasal jo tin kakeng atoh jing tan ahi. Chutia kakeng atoh jing phat na chun kakinung khin jing in, henu, ipi dia bol lou ding cheng nabol ham? Ahipoi boi, nanu kei dia lungset tah in gel in tia kakhut atoh kit jing phat na chun kei jong kaluchang pohkeh ding kigo ta, bol ding sei ding tousi din ji kahe tapon. Kamitlhi ahung pot in kakithih hul in ahile, Joli cha ahin dom in kipah tah maiso chu kaven. Kamitlhi ahung lungdoh ho chu kakithih hul in ahile, aman jong, Da Vili, cha don in, tui ding hinam kahe hih e, hin henu nang ding tin anu jong chu apen ahi. Hichun keiman jong, kei jong kipah maiso potah dan a chun kaga hanse uvin, nang um ahile ipi dinga tui da ding ham katin. Hichun Joli in jong, cho cho, don phot phot in lang sei in ahin tin. Keini umchan chu anu in aven, amitlhi ana pul man liu jing chu kathimmo in hinla, kakihetmosah jing in ahi. Kei jong kakilep in, nacha um vang atui mong mong e nao, ka taste. Kahaidel in, kin khoh tah khat a dia kol hunga kahaidel in, che jing ding lah nangin cha tui tah hin um dinga don lou ding chu kikisih khante tia kana ngadoh na hi. Tun lah cha tui tah kadon tai. Che inge, nikhat le hung don kit tange kati le, Joli nu kom lang kaga vetna kache jing in ahile, anu in jong, ahi jongle la boi, kol jong tamtah vei hung hitan, ipi hile kasei chu phaten gel in o, atin. Hichun Joli in jong, Dada, Da Vili, chomkhat beh tou tang o, kikihou man louva ahin tin, keiman jong, boi, nacha um kadon hi ima jouse achamkim tai, kati le Joli in jong, ipi kin khoh um a ham, ahin tin, keiman jong, Miss nu tahsa dampoi tia call hung ahi. Kakile loi ngai ahi, kati le Jolly in jong as, Miss nu chu lungset sah a ahi jongle la, kei hin damloi loi hen ati e ana ti ta o, ahin tin keiman jong, gache inge o, heno, gache inge, ti puma chun kakihei phei in, kamitlhi ahung lung lhan kei jong gate kakhel in kakithih ngim in, lunggel bang le ngaito bang jou talouva chun, lou chunga pohgih eikipohsah chu agih mama jing tan. Lungthim a Jolly nu thusei le kakeng a abohkhup a kakhut tuh puma athusei ho le aumchan ho kakol hom a aging jing in ahi. Lungngapna ding la aum tapon, hiti chun angol banga chun khohelouva chun kaumna itia kalhun ham jong kahepon ahi. Kei jong lunga gel ding helou le lungngapna ding neilou, kahinkho chu khonlai chunga phat chesa gel a, mit a kona mittui long tilou kei din upai himhim umlou chu ahitai. Jolly la kalungset mama jing in, khen ding lunggel kanei thei mongmong pon. Kihou toh a kijampi jing ding kageldoh seh le, anu in kakenga abohkhup toh, kakhut atoh a atao jing chu kalungmit lhan ahung lang khelkhel kit jin. Minu khat in acha adia atao chu kinitpi kit da le, pap kipokha inte tin lungap kaina in hinkho chu kamang jing tan ahi. Khen ding mel a lumlou nitin phat tina kakipana kageldoh kom le kalungthim kipasa, kalungset Jolly chu tun vang kageldoh kom le kei dingin alhem bibei naocha bangin lunlhi in eichup jitai. Hinkho chu kei din hindan ahah lheh jingin ahi. Hiti chun phat le nikho achal jingin kei jong Jolly lungset inting, ngailu lheh jongleng ama louva hinkho man hah lheh ding hijongle anu thusei chu nitlou thei kahi tapoi. Ajeh chu Jolly te chun kei koi kahi heda henlang Jolly chu moh koi tup jing le kigot ji khat um ding ahin, hinlah kei koma anu taona chun kalungsung asujun deh jing tan ahi. Chu nikho a chun a in uva ana che da jing leng, Jolly anu in kakeng tuh pon tin, kakoma jong taolou ding phat kilem pen in kilhoh jing leng kei dia tua kalunggel boi banga hi boisam lou ding chu ahi. Hiche nikho a Jolly melmu nom jeh a a in uva kache chu, achanu u kot akam khum got uva chabi ahol mo uva, chabi peh a che kabang jing tan ahi. Kei jong nikhat hiti chun Jolly loinu Sophia kakol in Jolly toh kakihou nom dan thu kasei tan ahi. Ama jong nilhah in Jolly koma ache in, athu asei in ahin kol lhun tan ahi. Hichun Jolly in jong hello ahin tin, keiman jong hello Sophia, nasei lou ham kati le Jolly in jong kei kahi e Davili ahin tin. Hichun keiman jong o kahet lou ahi, nadamdam hinam kati le Jolly in jong henge Davili, nang la nahinkho man itobang hinam, nang louvin kahinkho alang thi kabang jing tai ahin tin ahi. Hichun keiman jong thingtah sei dia asen angkoi toh kikhen a koiham hinkho anom e ti dinga kati le Jolly in jong Davili, kijamang tate, hiche laiya kamang jou tapoi ahin tin, keiman jong athoh hah ding kahe nai, kei jong nang toh hinkhom kanom e, nang louvin kamang jou poi, hinla genthei kana hi jeh in ikah lhun a palbang sangtah chu keiman chopkhupna din tha kanei jou tapoi boi kati le Jolly in jong Davili, ipi nasei na ham, nami lungsetna hichan bou hitam ahin tin, akap lha jing tan, kei jong kakitim jou lou sasan kakitim in ahi. Seiding vaimo in kaum in ahi. Anun eivailhah na jeh chun keini kikah a dia kei chu themmo kahi, ajeh chu aman anu le keini kikah ahet lou jeh ahi. Hichun Jolly in jong ipi dinga nathip be ham, hitia nakitah lou dingin katahsan poi Davili, ikitepna ho nahaimil hitam, hinkhom jing hite natina hoilam ba hitam ahin tin. Phat chesa hoa thudoh a thudoh chu ahi jing tan, kei la adonbut ji kahe pon, ole anu thusei ho chu sei jing ditam kati kit jin, kei le kei jong kaki-oi tapon, kei jong seithei seimo a chun, Venboi, kalungset nge hiding ham, lungset muchi ihin tua hiti chan tui ihin chap khum a tua aga hoilai tah a eikilo lhahpi hi koi dia nomchom nahisah ham kati le Jolly in jong ahile ipi dia khenna thu nahin sei ham ahin tin, keiman jong khat le khat kingailu tah a lungset hinkho hin mangkhom a khenna thu sei kiti hi akoi dia nom thu hilou ahi. Hijing jongle Ven, Pathen phatsah lou chu himai ahitai kati le Jolly in jong nang toh khen sangin kholsin kanom joi Davili, Kei la sei ding sah ding kahe tapon. Hitia chu thipchetna kaum le, Joli kikou ugin kajan, aman jong, Davili, kanu in eikou kit tai atin phone akoi tai. Phat le nikho ache jingin nikhat college kache le Charang pat apat ka classmate ho khat ahungin, Willy bai tin envelope khat eihung pe in, kei jong ipi hija tia school noiya ka hostel uva kaloi khat room a kachen kave in ahile, Nganba weds Joli tia kisut kamu a chun kakingjot jingin kamitlhi ahung longlha jing tan, kei jong kipasal sah tah a ijatna kathih vang a chun thongko bangin alung chutchut jingin, kang dia lomlou nahile lungna chimin lung inlang, lungkang inlang avelin lunda mai tan tin kalunsah tai. Ijat vei kihoupi dia katry vangin upai aum thei tapon, aloinu Sophia jong phailanga a inkote ho koma aga um kit tan. Ajineina ding nikho kipe la nai tultul jing ta, nikhat Sophia in call ahin bolin, tuni le inlang kakile ding tan, jing le hin kihoupi sah nange atin, ken jong henge ti puma chun jing nikho bou kangah lel tai. Phat le achal mongmong talou, jan jong ka imu thei tapon. Pung 12 gei chu kakhah kahen, kalel val jeh chu ham, kana imut lam kahepa tapon ahi. Jingkah pung 8 lang tah ahin kahung khangin, phone call kavet le Sophia miss call ana umin, kei jong ka call le pai in ahile ala vah pon. Ijat vei ka try vang a chun ala tapon, kei jong kaha ho kakinot in kakisuthengin, ka call kit le ahin pick up in, ipi dia nalah lou ham kati le, Nganba te nu le pa hung a le katou khom u ahi. Tuchun akile lhun tai atin, Joli lah kati le aume, hin kihou lhun in atin phone ahin pen ahi. Hello kati le eidonbut pon. Ijat vei kahou vang a chun athip chet jing tan, chomkhat jouva chun ipi dinga neihou ham tin ahung kilhaset ham in ahung kap kit tan, kei jong kilunglet sah tah chun, kaphat ahi tapoi, kingnei ding nahi ahitan, namai a lonlhi longlong le namelhoina bei ding ahitai kati le, abei le bei tante, ija pang ding ham ahoi a atin. Keiman jong khatvei kimuto ding kanom e kati le, Joli in jong tua golvah naicha hita a eisoldoh tapouvinte, tua phat kilet nunga ipi sei ding nati ham eitin, keiman jong nachanga kati ahipoi, Nganba toh hung lhun in lang kati ahi, seinom kanei e kati le, Joli in jong ipi thu ham ahin tin, keiman jong ima jouse suhchet kanom e, hithei ding le jing le ikimuto ni naji mun park a chun hung lhun in kana nga ding ahi kati le, Joli in jong, hin ve inge, Nganba jong anom ding hinam ahin tin, keiman jong, hichun keiman jong anopna tei din hin seiyin, khonung le kihetkhelna umlouna dia kakou lhun ahi katin ahi. Ajingin Nganba le Joli jong car a ahung lhun in, neh ding ho kaga order in, hiti chun thil umdan ho Nganba kaseipeh in, keiman jong Nganba itauven, tuni hiche muna kakou lhun hi thil dang ima jong ahipoi, khonung le nangni kikah a kihetthem louna aumlou ding deina a kakou lhun ahi kati le, Nganba in jong ipi thu ham seiyin ahin tin, keiman jong nahet ma banga Joli toh kana kingai khah lhun chu ahin, hinla chungmangpa janggop lou chu kahimai lhun tai. Joli hi nang ding joh a hung peng chu himai ahitai. Kalungset mama chu ahi. Ahi a, iba kalo ding ham Joli hi. Tua pat nang khutna um ding hitan. Ngailu tah le khoto neitah in bol in lang, amin a kon lhasetna kisetna lonlhi nalonsah le hel ding ahi, kataona ahi. Masanga chun nang a upa napan ahin, tua hi kei ama upa kahi ding ahitai katin ahile, Nganba in jong henge itau, nathusei ho kasuhbulhit tei ding ahi ahin tin, keiman jong Joli ven, Nganba hi masangin naloipa hijongle neh neipo a hung pang ding hitan. Phat chesa ho sumil a, jana neitah a nabol a, alunghanna thei ho a naumlou ding ahi kati le, Joli in jong ahung kinoh in, Davili, kei la neivailhah tan, nang la ipi nati ding hitam? Kachungsen nan ahung kinei jingin, hichun keiman jong hei, hiti ho chu seiphat ahitapoi tin akhut kaladoh in ahile, Joli in jong Davili, lhase lou jel hin o, ikitepna kasuhbulhit jou tapoi. Na exam class 12 jong anaitan, na exam bolna a lolhinna in nahin jui jing tahen ahin tin, keiman jong ima kalha asepoi. Eini themmo ahipoi, Pathen janggop lou joh ahimai e. Nang jong lhasetna ima neilou jen in, nakeng neina a hamjang phan lang, insung nom hin sem mai tan, katin, akinuh jot jot jing in, kei jong aumchan kavet le, akap doh pai ding kahi phat na chun, Nganba koma, ji nei ding kon a pam a um sot apha poi tin che lhun tan. Tuni a pat kipah tah in hinkho hin mang lhun tan, damsel in lhung lhun tan, katin, kei jong kahung kile tai. Kilungletsah tah a kaum vang a chun, kalungsung meipi bang kong chu, iti kakihetmosah got vang a chun, aphelbi ding bei chu polanga ahung kong doh tan, kamitlhi thonggo bang a chun ahung lung lhan, kalamjotna mun a chun kadilsuh in kamoh ka jing tai. Kaloipa Chandrajit toh kache ahin, aman nachangsal a chun kaumna a eihung thah lhung nana in ahi. Phat in nikho ache in, ka u jong oja apan ahai ding phat na chun kei jong ka school hostel a um din kache tai. Julie kichen nikho jong ahitan, hinla midang khat koma pah bang apah hoilai, agachul ding chu kave ngam pon, kache tapoi. Lhahna thilpeh vang kana thot nai. Ama jong hiti chun aji neina hinkho amang tan, kei jong koima hetpeh lou lunggel gentheina chu suntin jantin kangai Julie gelnan hostel sunga chun kamang jing tai. Sunthip khat hi ka room a phat chesa ho kagel jing lai in la kangai in ahile, Meitei te la Hei Pirang te khu ahung doh chet in kangai le kahinkho lhun toh kitoh val jing in kin jong eimi version a kale doh in, hiche ala cheng chu ahile, kin kakhel jong um a ahi. O lonlhi lungset mitlhi, hidia thonggo bang lunglou nahim. Hijat kikhente lungsunga lungnatna kibena bep, genthei kahi jeh in palbang sangtah chu kin sangpha jou lou. Khen mai ding chu ihi mai tai. Kalhai hamjang pha mai tan, jat le nam in akhen kilungsetna, hou le vai jeh a kikhen kilungsetna, idia khen tum um ham? Kilungset hinkho a Pathen thilsemsa kilungsetna hilou ham? Thilsem kidang ahoina jouse kisumang thei jongle, kalungsunga meikong hi nasuchip jou mong nadem dan nangin. Hiche la cheng hi lasa ho thahsah sah ding katin, ahin ipi hile kive nante. Meitei paova ngainom ho dia Hei Pirang tia YouTube a vet thei ahi. Ka u jong oja apan ahai tan, kei jong exam kachai tan, practical vang avat nalai in inlang kahung kile tai. Practical exam jong kipan kit ding ahitan, akah lah a gap ho aum toh, nikhat na kilena din jong asao mama jing in ahi. Hijeh chun high school kasimna a aneipa kakol in, amaho in a pansa dia kasei le, hung tang em, ipi dia nakiphat lam ham? Na in tabang bang chu me tin, ilou theina chun ahin sei in, practical ahi jeh chun kipoh ding ima jong aumpon, kavon khat le ni toh kakipoh tilou chu adang aumpoi. Kei jong kachen kalhung ngal tai. Ka sir pa hin chapa chang khat, chapang cha chule chanu nungah dildil, hiche phat laiya chu class 10 sim khat toh alenpen numei, kei gol ti ding ham, kei sanga neo jep khat jong anei in, a inneipi toh um uva ahi. Hiti chun sun le bol ding jong um jilou, achapa u toh computer a game kakichem ji lhon in, achanu khat chu ahile class 10 asim jeh in bol dinga um ahi. Mihao ahi jeh u jong hintin, amel lah ahoi mama jing in ahi. Amel ahoi e ti thu ahin, ucha banga kium aman jong a upa banga frank tah a eibol chu ahi. Atahsa poh vang eiti gol ahitai. Tua hi Russia a doctor ajil lai tah ahi. Apa ka sir pa vang kum gup kakimuto lhon lou kal, tukum a chun Delhi a Fortis Hospital a kijen din ahungin, kaloipa Haogollal toh kagavil in, chomkhat canteen a coffee don toh kakihoulim lhon in, kahung kikhen lhon kal hapta khat jouvin, hiche leiset dalhan ana che tai. Ken jong lhakhat jouva ka u in eihin seipeh chu ahi. Kagavil a chun la adamlou toh jong kilou lou a chu ahi. Kahung kikhen ding kon lhon a lhakhat lang kaum diu ahin, hung jiji in tia eikouva, boina le duty akibol ji toh avela akivil man lou chu iti jong kakisih hitam. Achapa banga eina vetkol ka sir pa chu ka it mama jingin ahi, hinla ache tai. Hung kinungle kit lou din, ka sir pa ka it val jeh a keini kikah a phatchaina kimuto ho hi kahin jaosah ahi. Isei bang uva exam lai hi Holi jaosang lai ahi jeh in kei jong practical exam peh a kache ajing ahin, concert na keiho family chu kache uvin, ka sir pa dam lai ahi. Hiti chun thanom tah chun kahung kile kit tauvin ahi. Exam gap aum kom le lampi a nungah hon gari hung kitol ho sum akidon ho pou chu sir pa chapa chu toh kaga ve ji lhon in, nungah ho chu aga dai jin ahi. Julie te in toh ka umna in chu chuti kigamlat lou ahi jeh a chun, a in u kamu ji teng Julie eigeldoh sah jin ahi. Kei jong exam kachai tan, in lang che ding kati le ka sir pa chanu jong Yaosang chuti ahung pen ahin, Davili, jing le che tan, nilhah lang le Lila um ding ahi, ati jeh in, ka mem nu in, Willy ahi ngot ne ba, nachannu pi Pilu, amin Pilu ahi. Nachannu pi Pilu jong chuti hung doh a, asei ngaipi in jing le me tui tah kihon utin, chuteng chena nate ati, eiti jeh chun jing joh le kile din ka um tai. Kei jong nilhah Lila kipat ding kon ahin, keiho family chu Lila ve din kahung kigodoh un, lamlen kahin phah leu achapa uvin kalukhuh ati khoh tenin kin galah peh nange tin chabi kalan, eina ngah go uvin ol ol in ana che uvin hin del nange katin kalhai le in lukhuh chu kagalan. Kahung lhai khut thethu jingin, lamlen kahin khel a Julie te in mai kahin phah a, gate uva pat numei khat ahung doh in, kaga kihei le Julie ana hin, kading chot jingin ahile ama jong ading chot jingin ahi. Chomkhat kading den lhon in aman la eive ngam lou, anoi lang aven, akon chah kheh jing tan ahi. Hichun keiman jong in nahung phah ham kati le, eive ngam pon, hou jong eiho ngam pon, anoi lang akon chah kheh jing tan ahi. Hichun keiman jong, hiti chun um hih in, akichai chu kichai ahitai, kei jong tunin exam kachai ahitai, in langa jing le kile ding kahitai ven. Akilungset jouse akicheng deh pouve, hijing jongle akikhen jouse akilungset louva ahi deh pouve ti jong nahet ngai ahi. Kalungset louna hipon, thil umdan le phat in eito lhon lou hi nei ngaidam in kati le, Julie in ngaidam thum ding kei kahipouve ahin tin, keiman jong, hichun keiman jong phat chesa ho sohmil a golcha ucha banga um phat ahitai katin, nom nom hinam kati le, Julie in jong, anom nai e Davili, in kahung phah uva ahi e, apha e, exam dama nachai ahin tin, hetman louva chun amin a kon mitlhi ahung long lhan, Davili che tange ti puma amitlhi toh alhai tho jing tai. Julie tia kakou vang a chun amitlhi akiti in, nung kihei louva chun ache tai. Hiche nikho a kakimuto lhon chu keini a dinga achaina chu ana hitai. Kei jong Lila umna langa kache in akichai a chun kahung kile uvin, ajingin ka umna ten, ironba tuitah le ngame tuitah eihonpeh un, ka sir pa jong phaiya kin khat a hung ding ahi jeh a chun, khoiya thong bus parking gei ama gari a eihung thah in kei jong in lang kahung kile tai. Thusim akichai tai. Apan apat na ngaichai ho jouse chunga kipa thu seijou lou kahin ponge. Hiche katoh hi lungset kahin het apatna jong ahin, kalungsung nat kipatna jong ahi. Achuti jeh a tuchan a hi nungah hi hel ding le numeinu ahung nop thim got teng le lungsetna athuh kah a anu le apa koma thum jing ding, anu le apa anop lou jongle kikhen bailam akoi dia, achuti lou le kilungset thim ding, nu le pa hetsah lou ding khai aphat ahitai iti teng kijam jing ding ti lunggel ahitai.